Sari kaham jotono, joto chini media ni adongrokno tini o sarik jorao nokno hambai yapharo. Tini norok chini Anando Bazar je party office Kanchanpur o norok phai oro cover khaina bagwi phaikha. Tini oro media briefing o phai manjak phaikha chini TTAADC ni Honorable EM, chini borom gwnang Da Bobo Ranjan Deb Reang. Tai chini o amchaini no chini khachuksa MLA, chini borom gwnang Da Philip Kumar Reang. Tei sate sate chini Tipra Mothani Block President borom gwnang Da Dombojoy Reang. Tai chini YTF ni Block President Firuz Reang, tei hai kheno TWF ni Block President, tei chini YTF ni joto adongrok, Central ni adong Udoy Reang YTF ni Vice President, tei hai kheno Tipra Motha District President, YTF, tei joto Tipra Motha ni active warriors je bubagrano puilani simi logi rwi tongnai, borok bo tini o press ni briefing pandao phai manjak phaikha. Chwng joto sio phainai 26 April o chini chongmari wngna thang tongo, chini Lok Sabha ni je East Constituency ni je chongmari, o chongmari ni bagwi no tini o media briefing khaina thangwi tongo chwng. Main khaimani karon hwnkhe chwng joto sio o Lok Sabha je election wngna thang tongo, omo hwnkhe chini manthai sokthai mana bagwi chini je correct candidate, correct person no chwng elect khai bono vote rwui chwng Delhi o rohornai chini jotoni khorang tisanani bagwi. Omo bagwino o Lok Sabha election onek important, chwng right person, right borokno chwng choose ma khainai, hai kheno chwng joto sio chini o East Lok Sabha je parliament achuk thaio batai tongo chini Maharani Kirti Devi, bono batai tongo o election o, o Lok Sabha election o. Omono chwng sio BJP, Tipra Motha, IPFT ni jointly khe candidate rwlaikha. Tai chini manthai sokthaino mana bagwi chwng bonono vote ma rwnai bwskang salo. Chini je accord wnglaimani Delhi o norok joto sina, accord ni through twi tabuk chwng omono bastobayon khaina thangkhe, omono implementation wng rwna bagwi, chini manthai sokthaino mana bagwi hwnkhe chwng chini candidate no vote rwui chini thansani phan phunugwi chwng bono kwplai ma khainai. Obono media ni bisingtwi ang koinai 26 tarikh o je chongmari o je election o chwng chini symbol je poddo bubar, o symbol o vote rwino chwng kwplai ma khainai. Tai o election onek guruttopurno, karon ki oino election theke o election khe guruttopurno. Chini manthai sokthai mana bagwi se chini subtribe ba chini community chwng ek khe thansa khe chwng bono kwplai ma khainai. Chwng title jekunu swi tongo, tophano chwng chini sinimung, chini identity hwnkhe chwng Tiprasa, chwng thansa mangnai, chini thansa no chini phan, thansa ni bisingtwino aswk bosor romwi nijini hawa chini manthai sokthai mayang tongmani chwng o election ni pore aste dhire khe mannai. Tai chwng bubagrano hai kheno je puilani simi logi rwi tongmani, bono teibo phan kwrak khaina hwnkhe, bono teibo kwplai khaina hwnkhe, chwng o chongmari o bo bono logi ma rwnai. Bubagra je samani, bo chini Tiprasa dophani bagwi, joto community ni bagwi bo aswk kosto khai je hawa nokhorwi bini sori hamya o phano bo choba khai tongmani, bono chwng phan ma rwnai, ukultwi phan ma rwnai. Tai bo sio chini bubagra wngkha, chini soi soi chini Tiprasa dophano, chini borok dophano, chini joto je Tiprasani bo manthai sokthai manrwna bagwi se bo hao nokhorwi chini bagwi choba khai tongo. Karon ki bo naio chini Tiprasa dopha kuchuk saka kathung, karon ki chini aswk bosor romwi chini nijini hao chwng onek neglected khai tongjakha. Omo bagwino chini daityo kwlaio, chwng o chongmari bo haino hai je chini symbol o chwng jotono ek loge thansa khe vote rwlai chwng kwplai khainani. Alka party, alka je bodol o achuk thaio je batai tongnai, borok onek piring parai kok sai tongo chini thansa no swbaina bagwi. Borok onek bubagrani bepare, chini borokni bepare bo borok ulta pulta kok saino, omono ang media ni bisingtwi sanai, khunju ta rwdi, karon ki borok aswk bosor sorkar chakha, norok sina je CPM sorkar aswk bosor chakha, borok chini development bagwi kunu samung khaiya, borok kok bai simi onek kisu chwngno tola swklwgwi tonkha, borok je 25 bosor, 30 bosor rajotwo khaimani chini Tripura hasteo. Omono omoni yakni kaknani hwnkhe chwng jotono thansa khe ek logi ma tongnai. Borok onek kami amchaio habwi chini thansani phanno swbaina bagwi piring porai kok sai tongo, oroi poroi kok sai tongo, omono khunju ta rwdi kebo. Karon chwng soi soi bubagrano naisigwi ma cholinai. Bubagra je bini buktwi sao, omono no chwng poito khe ma cholinai, soijo doijo khe ma cholinai. Karon ki bubagrano ekmatro chini borok dophano hamjaknai. Bini bisingtwino chini je dabi doba, chini je manthai sokthai bo chwng bwskang salo manai. Omono ang teisa sanai, chwng jotono thansa khe ek logi khe phainai 26 tarik je chongmari o chwng bubagrani je chini Tipra Motha BJP IPFT ni je jointly candidate khe bwchanai, chwng bonono poddo bubaro vote rwi kwplai ma khainai. Tai chwng sio bubagrani chaitongmung bai bo onek kisu chini Reang Bru community ni whole tai Tiprasa chini joto community ni bagwi bo onek samung khai tongo. Chwng omono bono logi ma rwnai tei bono chwng proudly feel ma khainai je bubagrano ekmatro chini Tiprasa dophani bagwi, chini upliftment ni bagwi samung khai tongo. Omono chwng chini daityo bo kwlaio, chwng jotono thansa khe ek logi khe bono phan ma rwnai, bwskangni chongmari o bono kwplai ma khainai, tei je CPIM je oroi poroi kok sai tongo, chini community no divide khaina nai tongo, chini thansa no divide khaina nai tongo, omono khunju o riya khe ma tongnai. Tai bubagra tei Tipra Motha chini sister ni bagwi bo sob somoi respect khai kha, chini culture hindi, language hindi, chini tradition hindi, joto tribe ni chini o state ni bisingo bo jotono respect khaino, joto tribe no no saka tisana bagwi. Wngkha. Puila o jotono hambai, joto naiwi tongnai takhurokno, takhumkhurokno. Hwnkhe hambai janao media person rokno. Loge o aini yagra yaksi duijon chini executive member TTAADC ni, ang phayung Ronel Debbarma, jang ang phayung Philip Reang, MLA Kanchanpur, khe loge o chini Block Committee TWF, ake District Committee ni President Suresh Reang, tei joto o phainai rokno bo hambai. Tei phu swkango chini EM PWD nangno koyekta kok sakhnariha je tini o chwng press briefing ma khemoni mul uddesho wngkha je phainai 26 tarik chwng jotto chini gonotantrik system poddoti ni mote o chwng vote rilainai, chini candidate no chwng kwplai khenai bagwi chwng vote rilainai, vote rini thanglainai, aborok jotono puila o kaboknai. Khe sathe sathe tini o chwng koyekta agenda no twiwi chwng discussion khenai baidho wngkha, karon Tripura rajyo o onek kisu kokma chwng khnaha, bibhinno YouTuber ni hoite o, media ni hoite o, bangma gala gali sim dikhiye tre keha party bai tre keha saphilaio, bibhinno community ni language hindi tini bhasha no twiwi bo saphilaimo khnaha, khe politically saphilaimo khnaha, aboni rok bai chwng abono ang koyekta agenda no ang sanai, specially naidi Tripura rajyo ni je political scenario no ang joto sio je chwng merger khemoni poro 1949 jokhon merger khemoni pore chwng Bharat haktor bai pal paini poro 1952 bisingo khe election suru wngkha sara Bharat borsho gonotantrik system, gonotantrik poddoti o. Aboni bisingo lagator Tripura ei somoyo Union Territory o no, tobe 72 o khe statehood chini purnango rajyo himo chwng gothit wngkha. Till 77 jorao Congress sason khe o, 77 ni poro khe 10 bosor CPM rajotto khe o, abar middle o TUJS Congress jut sorkar phaio. Aboni poro 2018 porjonto CPM lagator state o sason khe o. Khe sudu state ya, ADC o 1985 ni suru khe prai middle o 5 bosor ni khuye IPFT, middle o IPFT sorkar wngkha 5 bosor. Aboni bade o somosto 35 bosor lagator ADC o CPM rokno rajotto khe o. Khe aswk bosor je lagator brano Tripura ni je borok rok, nagorik rok, brano choose khe no, elect khe no, pairi no, sorkar gothon khe no, sason khe ra. Kintu ma maiha Tripura ni, Tripurasa rok chini tini o jorao chwng 75 years ni je chwng history no, past history no chwng naiha singkhe chini je swkango je tongmo poronso chwng kwma thaha. Chini language, culture, identity, land rights, bibhinno chini sujug subida chwng bonchito wng thaha Tripura rajyo. Bairen borok phaiye ro chwngno raj khe thang phaiha. Khe aswk jora je wng thangmani mul karon tma? Bo ki sorkar, Tripura sorkar, Tripura basinda no maya wngmo de klai, na phatharni phainai rokno maya wngmo de klai? Aboro chwng proshno, chini hoiteo chwng proshno khe tei klai. Amo chwng nukha je CPM ni sason kal, Congress ni sason kal o tma khe ya. Abo history no san thangkhe to onek somoi nangnai, abo aswk to ang san thangya. Tobe jonogon tinio Tiprasa rok pho aswk bukaya. Tiprasa rok tao siha je bo ha chini, chini right, chini odhikar tongo je bo hani bwsarok. Chwng pho mwthamo mayani nao. Chini language ni odhikar nao. Nao koyek mas swkango nang nukha, Kokborok language no twiwi je andolon ma khelaiha, Roman script. Mang bai chwng demand ma khe, chini bhasha no chwng ma script bai swinai, chini siddhanto lanma, chini odhikar wngnai tongmani. Kintu sorkar abono buya. Aboni khe bini bai sason khemo ni mukti manai bai chini bubagra chwngno joto thansa khe Tipra Motha party swnamwi 2021 February mas 5 tarik ni suru khe 3 bosor tini chwng Tipra Motha chini Tiprasa rokno odhikar rwnai bai mukti khenai bai andolon khe twi biha chwng tao je bo poristiti o sokphaiha chwng tao chini agreement poronto kheha Delhi government, Tripura government ebong Tipra Motha khe tripartite agreement khe tao chini chukti implement ongni thang tongo biskango. Khe boro chwng nukha boni bsero chini je Kaubru, Kokborok bibhinno issue twi kauma salaimo rok chwng nukha. Even ang nijer kauma saha. Ang no haro political, ang sao chini Kaubru no ki chwng hamya ya. Ang bekti, ang personally ang sao, ang aini statement, swkangni statement sao je Kaubru no aini bhasha no ang paha ya bini. Ang bo recognition nao. Kintu jora tongo, ekta somoi tongo. Hothat khe je jat pho kheni hinkhe khemai ha akhe phungya. Aboni bai no chwng ADC o chini je je school tongmo, ADC ni under o je up to senior basic jorao je class chini school tongmo, ADC ni under tongmo. Aboro chwng Kaubru no chole rinai bai recognition riye pura puri school o run khe rinai bai chwng siddhanto la paiha. Ebong bubagra openly announce khe ha, miya khina joto sikhna bubagra already sa tong. Chwng bai Kaubru je recognition sainai slai swkang chwng saiya, phru khe tongmo bai chwng samung ta. ADC o jokhon chwng council o chwng sorkar phai khe Tipra Motha phaimani sathe sathe o ADC o ekmatro language, duita language matro chole o. Ekta hwnkhe Kokborok, tere kaya hwnkhe Bengali. Chwng phaiye joto indigenous language hiye aro inclusion khe riha. Tar mane chwng phaiye se joto community ni bhasha no morjada rinai bai chwng se swikriti rio. Khe chwng mani bhasha no deny khe phini, amo bai Kaubru no chwng mani deny khe phini. Kaubru recognition mainai, election. Jotono sari kaham, akhe joto puilano media takhukrokno khapang khakchangma yaphaio, tini nang ro jora rimon bo ye. Khe aboni loge ang khakchangma yaphaio, ro chini loge phaimai sing phainai, chini YTF ni state president plus ADC ni EM Ronald Debbarma, aboni loge o phaimai sing phainai chini EM Ata Boboranjan Reang, aboni loge phaimai sing phainai chini YTF, TWF akhe block ni joto oro tongpainai warriors rokno. Akhe tini press conference khemoni wngthai chwng miya o nugo je keha neta, sak sakno keha neta himo, keha party tingo tongo, khnaio khe tei keha party thanai, bung sao, bubagrano bung directly sao je ang himo khna sle abo. Khe aini proshno khe ro, nwng samung khemo kwrwi, ang samung khemo tongkhe ba ang no hingnai koi. Khe nwng samung kwrwi manle nwng hingle hingmaya. Khe bubagrani twithemo bai no tini Bru resettlement wngo. Abo clear. Khe bubagrani twithemo bai no tini bo Tiprasa Accord pho Delhi o wngo. Khe bung sanai, sabik ang khemi hino. Abono tei keha CPM ni state state leader rok khe abono khambre umi. Khe ro ang kau sachu. Bubagra ni resettlement o pho bini signature tongo. Akhe nini Tiprasa Accord o pho tongo. Khe bono clear khe sanchu je nwng khna sle tongmo bai le dunia le choliya. Nwng mambo ya ro bubagra no attack khe to chwng kaham khe sio. Ro elaka ni, Kanchanpur elaka ni bro sio. Ambo ya se tini nang krongha jaga thir tongmaya. Khe nang loge bro de tong kroi chwng kaham khe sio. Ambo ye nang jesa phano kau sadi jonogon bubagra bai tongo. Akhe thanghani lamano bubagra loge brang yapri senai. Nang jesa bo kheni hindi. CPM rok 25 bosoro je chini Kongbaran saka, akhe chini Tiprasa saka, akhe Tripura ni joto tribal non tribal saka o jebabe khe brang develop kheriya tingha. Chwng sio jonogon rok, ambo no 2018 o CPM rok roni baikhuk ma thangmo. Ambo ro srai srai jonogon sio, sponi loge tongkhe bobisot hamnai, akhe development wngnai, akhe sponi loge rupre khe bo development wngya, public rok sio. Khe toro tei keha kau sanchumo, Bru jati ni bo ye kha sao himo, ang abo leader no, miya o je sanaima leader no songchuo. Nwng swkang nini alliance partner no, alliance partner no songye naigadi, 25 bosoro kma kheha. 25 bosoro kma kheha. Aboni yagu se ang no saphaidi. Mami khe 25 bosoro brang maha khemo kroi, nwng phano sio, bo se nwng bini party o ha tongmi, alliance wng tongmi hiye se nwng yukya sama tongo. Abo ang samiya, jonogon pa sipaio. Abo ye jonogon buka wng siya, 25 bosor buka wngha, philaha CPM rok bai, Congress ni rok bai, ta o te phila siya, bubagrani thangha lama o thanai. Abo ye ang nang nok chainai, joto lugu proja nok chainai, 26 tarik o keha no po kriya mani, keha no ma tong ya mani, nini valuable vote abono phoyo thangye nang casting khe di, keha po miss ta khe tho, kaham ma khe chwng bono keha celebration di khe kheye, joto khusi khe ma rok no swkang hui mai khe hamuk, mami khe brang le no o phaiye ma tang khe phine ba, chwng kla rok yagu ma rok no swkang riye, chwng kla rok pho yagu kluk kluk khe rilaina. Ambo ye bo vote swkang ni vote ya, tao ni vote le juda se, mami khe chini tempo o sa thanai ma rok saha, bo tao chini agreement no success khe ni hinkhe chwng chini borok no he nango. Abono se tini CPM rok ma khe ha, abo Bru hiye sentiment kheye, tini chwng ching chwng thalai tongmano phelai ri nema brani lama. Mami khe brang development kheya, khepo khemaya, brani kunu agenda kroi, issue kroi. Ambo ye chwng thangha no brang khambre wngye, brang tini chwng bai chwng, chwng Bru bai Bru takhu, akhe chwng Tiprasa bai Tiprasa takhu no bekhe phelai rinai, abo chwng se brani chwngmung. Khe budingma chwngmung stay wng tongha hinkhe, abo bro jodi Delhi thangha khe nini panda aini ham panda chwng de chwngno, abo chwng ta se nai takhu. Ambo ye khaphango keha chuk nong khala di, tei pho samo di, being kma sa ta khna di, chwngno kau jora o je sok phai riha bubagrano, akhe bwskango pho chwngno chini mai marma tei ri phainai bubagrano. Abo ting ro tongo, khnai aro tongo, abo dima neta le chwngno twi khuk maya. Ambo ye khaphang jang gulmal tang di, bono nang nok chai chungmo khe bok saya no aini rok kau pai riha, joto no te waha, sari sanja kaham, akhe 26 tarik o joto thang ye, kriya ye, kaham ma khe ksang ksang khe vote ri man bo e kabo khaksa ha.